Madam, misie, bonswar. Anou al get bann tit. Mosion remiz an liberte kondisionel Pravind Jugnauth inn debat pandan lazourne. Li'nn finn arete dan enn kes blansiman larzan. Dokter Navin Ramgoolam ek Paul Bérenger dir ki bann institision pe fer zot travay san inzerans politik. 10 zour avan Mahashivratri, ti ena Rudra Mahayaj dan bann tanp dan Ganga Talao azordi. Bann devo inn osi al lak sakre pou pran delo pou vers lor Shivling zour Mahashivratri. Dan sekter ledikasion, boukou bann zenn dir ki zot prefer fer zot letid dan Moris ki deor akoz bann lavantaz kouma aksesibilite ek kalite ledikasion. Nouvel deor, diplomasi djiboutien, Mahmoud Ali Youssouf inn eli prezidan Linion Afrikenn. So priorite se lager dan Congo ek Soudan e kreasion enn zonn de libre-esanz afrikenn. Ex-Premie Minis Pravind Jugnauth pe touzour atann desizion lakour Bail and Remand Court konsernan so demann pou remiz an liberte kondisionel. Bann deba dan lakour ti dire anviron 3 zer tan devan mazistra Rishan Chinnia. Financial Crimes Commission inn objekte a so liberasion, zot dir ki li riske interfer avek bann temwin ek manipil bann prev. Megan Ponapanaiken. Apre so arestasion par Financial Crimes Commission o peti zer sa dimans la, ansien Premie Minis Pravind Jugnauth finn konparet devan lazistis avan lami-zourne. FCC finn loz enn akizasion provizwar blansiman larzan kont li ek finn objekte a so remiz an liberte kondisionel. FCC estime ki Pravind Jugnauth kapav interfer avek bann temwin ek manipil bann prev. Sa desizion la finn konteste par Met Raouf Gulbul, avoka Pravind Jugnauth, ki finn prezant li enn mosion pou liberasion so klian. Bann deba finn koumanse apartir 14 er. Lapoursuit finn apel sef anketer Kemraj Jokoo depi FCC alabar. Li finn revele ki se Josiane Dilawan ki finn inkriminn Pravind Jugnauth e ki se a so demann ki li finn kasiet bann valiz ranpli avek kas d'enn montan 114 milion roupi. Lanketer finn osi evok bann dokiman ki port le nom de lex-Premie Minis ek so madam ki finn retrouve dan enn valiz kot Chandradev Uma vandredi 14 fevriye. Lanketer finn osi revele ki bizin omwin enn semenn pou ki FCC konplet bann odision bann lezot temwin dan sa kes la. Selon bann ransegnman lakomision, larzan ki finn sezi sorti depi enn aktivite ilisit. Pravind Jugnauth finn osi apele alabar. Lex-Premie Minis finn dir ki li pa inplike direkteman oubien indirekteman dan sa kes la. Li finn dir ki li pena okenn intansion interfer avek bann temwin oubien manipil bann prev si li gagn liberte provizwar. Enn tigit avan 5 er tanto, mazistra finn lev laseans pou delibere. Enn resi de Megan Ponapanaiken avek bann komanter de Claudette Geoffroy Gadevadou. Premie Minis Dokter Navin Ramgoolam, ki aktielman dan Etiopi pou some Linion Afrikenn, inn reazir lor arestasion Pravind Jugnauth. Dokter Navin Ramgoolam dir ki avek angazman ki li'nn pran, pena okenn interferans dan bann institision. Li'nn osi dir ki gouvernman pou les lapolis ek FCC fer zot travay ek les lazistis swiv so kour. Oh, mo'nn aprann sa enn tipe apre, parski mo ti dan konferans, dan some, e laba pena, pa gagn koneksion telefonn, pena Wi-Fi, pena nanye. Donk, ler mo'nn sorti ki mo'nn aprann sa. Premie zafer mo'nn fer, mo'nn koz ek le acting Prime Minister, li'nn brief mwa inpe. Me kouma bann Morisien kone, nou ti pran langazman dayer, ki nou pou les bann institision fonksione. Nou pa interfer ditou. Nou aprann seki nou aprann, me nou pou les lazistis swiv son kour, les lapolis fer so travay, les FCC fer so travay, e lazistis va swiv son kour. Me nou pa pou rant dan nanye, nou. Nou les lazistis fer so travay. E Premie Minis par interim Paul Bérenger dir ki bann institision pe dan respe bann prinsip demokratik, pena okenn inzerans politik dan zot travay ek osi okenn form de vandeta politik. Li dir ki li pou koz lor sa devlopman la kan Premie Minis rant Moris mardi. Monsieur le Premier ministre, merci ou pe akord nou sa lantretien la. Vous avez sûrement été debriefed sur les événements survenus hier. Qu'est-ce que vous pouvez nous dire à ce stade ? Bien sûr, n'importe quel Premier ministre, et la police et les autres instances de l'État, zot inform li. Donk, mo pe swiv sa zafer ki konsern former Prime Minister Pravind Jugnauth e so lepouz. Sakenn pe fer so travay. E se koumsa ki li bizin ete. Lapolis pe fer so travay, pa kom dan lepase. La Financial Crimes Commission pe fer so travay, pa kom dan lepase. E de so kote, le DPP pe fer so travay kom touzour, me avek bann pouvwar akri ki nou'nn vote dan parlman resaman. Anou les lesoz swiv zot kour, toude pe roul normalman kom dan enn vre demokrasi. Nou les lapolis, Financial Crimes Commission, DPP fer so travay, e nou gete kot li arive, me mo donn lagaranti a lapopilasion ki pena e pa pou ena okenn inzerans, okenn interferans politik d'okenn sort. On ne peut s'empêcher de faire un lien avec ce ki ti pase an fevriye 2015, ki ou kapav reponn a bann dimoun, a lopinion piblik, ki kapav panse ki ena enn form de vandeta? Pena okenn vandeta, lapopilasion konn nou, lapopilasion konn mwa. Bann lorer ki'nn pase dan lepase sou MSM, se lepase. Nou, nou get lavenir. Lalwa, se lalwa. Enn eta de drwa, nou dan enn vre demokrasi, e de plis an plis nou pou konsolid lademokrasi, nou pou konsolid le rule of law dan nou ti pei. Sa laktialite la inn fer le tour du monde. E kouma ou panse les choses vont évoluer pour Maurice sur le plan international? Nou pe met lord, nou pe redres nou pei partou. MSM inn fini tou dan nou pei, tou bann institision. Mo ti kone ki li koumsa, me mo pa ti krwar ki li osi orib, li osi terib, seki zot inn fer. Nou fer nou travay isi, lemonn antie pe get nou, pe ziz nou, pe apresie nou. Nou fer nou travay, nou fer nou devwar, e nou les nou pei profite. Eski ou'nn esanz avek le Premier ministre, le docteur Navin Ramgoolam, sur les événements d'hier? Non, pa vreman, mo ti koz ar li zis avan ki lesoz akselere. Nou finn koz enn lot irzans ki ti ena. Nou finn tous lor sa lanket ki pe deroule la, me pa an detay. Kouma ou kone, mardi matin, le Premier ministre pe rantre. Si bizin koze dan linterval, nou pou koze lor telefonn, me sinon, mo pou brief li pou li a laeropor mardi matin. E ansien Premie Minis Pravind Jugnauth inn arete dan kad lanket Financial Crimes Commission dan enn ka de blansiman darzan. Sa lanket la inn inisie apre sezi plizier valiz ki kontenir 114 milion roupi, don mazorite an deviz etranzer. Pravind Jugnauth inn pas lanwit dan Moka Detention Centre. Se apre enn interogatwar ki finn dir plis ki 6 er d'tan ki ex-Premie Minis Pravind Jugnauth finn arete par Financial Crimes Commission. Li reponn enn akizasion blansiman larzan. Tou finn koumanse apre arestasion Chandradeo Uma ek Josiane Dilawan depi konpagni My Holidays Limited par MCIT samdi gramatin. Bann ofisie finn sezi bann valiz dan lekel ti ena enn inportan som larzan parmi enn gran kantite deviz etranzer. Sa kes la finn refere a la FCC par komiser de polis dapre seksion 56 FCC Act, seki finn antrenn bann perkizision dan enn dizenn landrwa, parmi dan lakaz Pravind Jugnauth dan Angus Road, Vacoas. Finn amenn ansien Premie Minis ek so madam dan loko FCC pou zot interogatwar inpe apre 8 er aswar samdi. Dan lamem sware, depite lemer lavil Vacoas Phoenix, Devyani Ramchurn, finn et arete par FCC. Li finn idantifie par enn bann sispe kouma enn dimoun ki finn remet bann valiz larzan a responsab konpagni My Holidays Limited. Devyani Ramchurn finn pas lanwit dan kaso lapolis, parey kouma Chandradeo Uma ek Josiane Dilawan. Sa bann search ki nou'nn fer dan sa 10 landrwa diferan la, nou'nn gagn larzan d'une valeur de 114 millions, e mazoriterman se an deviz etranzer. Kobita Jugnauth finn otorize pou ale ver 23 er apre so interogatwar. Kanta Pravind Jugnauth, li finn et arete ver 2 er gramatin dimans. Li finn et kondwi dan Moka Detention Centre. Bann evennman inn akselere dan lazourne yer apre dekouvert de enn gro som larzan ek bann dokiman kot de abitan Lenor, Josian Dilawan ek Chandradeo Uma, toulede dan domenn tourism ek imobilie, zot inn revel zot relasion avek ansien Premie Minis. Lor paz My Group, konpagni ki li finn fonde an 2005, Josian Dilawan dir ki li finn introdwir konsep premium all-inclusive dan Lotel du Sud e ki li finn ogmant sif dafer enn konglomera otelie de 225 milion a 1 miliar roupi. So konpagni ena plizier antite kouma My Holidays ek Atlantis. Portre finansie sosiete My Group finn atribie a Chandradeo Uma. Se kot li dayer, a Bain Bœuf, ki MCIT pou retrouv enn inportan som larzan an roupi ek an deviz, swa preske 20 milion roupi. Diver obze de grann valer ek bann dokiman lor lekel nou kapav lir, selon bann releve lapolis, lenon de Jugnauth. Selon lanket, Chandradeo Uma pa finn kapav fournir enn explikasion plozib kot sa bann bien la sorti. Kot Josian Dilawan dan Pointe aux Canonniers, trwa valiz ki kontenir larzan finn sezi, ototal 114 milion roupi finn retrouve pandan sa de loperasion la. Arete, Josian Dilawan finn revel a lapolis so bann relasion avek ansien Premie Minis, non so bofrer Sanjeev Ramdhani finn osi site. E depi gramatin, nou finn rod reaksion prezidan MSM, Joe Lesjongard, lor bann evennman ki pe pase. Li'nn prefer atann bann deba termine dan lakour lor mosion de remiz an liberte lider parti MSM. Osi dan laktialite, o deziem zour 38e some Linion Afrikenn an Etiopi, Premie Minis inn axe so diskour lor reform Linion Afrikenn. Li'nn osi koz lor kreasion de enn zone de libre-esanz afrikenn. The priority of the new leadership must be to ensure the financial sustainability of our organization. It goes without saying that reliance on external donors not only brings unpredictability in the amount of resources available, but also in their channeling. It is therefore imperative to ensure the financial autonomy of our organization. Secondly, Mauritius supports the reform of the peace and security architecture of the AU, given its growing role in enhancing peace and security. The responsibility to conduct peacekeeping operations should devolve to the UN Security Council as well as the AU rather than on regional economic communities. Mauritius supports the setting up of a panel of experts to find ways and means to sustain the financing of Africa's conflict response. Thirdly, Agenda 2063 is our blueprint to deliver the Pan-African vision of an integrated, prosperous and peaceful Africa. The long-awaited institutional reforms will enable us to deliver on our promises for a transformed African Union. Fourthly, through the African Continental Free Trade Area, one of the flagship projects of Agenda 2063, we have collectively agreed to create a single market for a population of 1.5 billion. The free trade area is projected to lift 30 million people out of extreme poverty and boost incomes by 7%. Djiboutien Mahmoud Ali Youssouf, minis dezafer etranzer depi 2005, inn eli alatet Komision de Linion Afrikenn. Li'nn siksed a Moussa Faki Mahamat. So priorite se konfli dan Les Repiblik Demokratik Kongo, lager dan Soudan ek met an plas enn zone de libre-esanz afrikenn. E dan domenn ledikasion, bann liniversite lokal atir boukou bann zenn Morisien ek zot fer sa swa la akoz zot gagn bann lavantaz kouma aksesibilite, bann formasion de kalite ek zot zize ki li ekivalan a bann institision etranze. Dan kad Maha Shivratri, bann lapriyer inn koumanse azordi dan Ganga Talao, ti ena Rudra Maha Yaj dan bann tanp. Bann devo inn osi al ver lak sakre pou pran delo pou vers lor Shivling zour Maha Shivratri. Dan kad komemorasion abolision esklavaz, realizater Sada Raja inn fer enn film, Cri du Baobab, enn ev ki rakont lespwar bann esklav ek met an avan zot talan, enn film ki MBC osi pou difize. Candy Mangra. Manze pou fini ek sa lasesres la. Pa pli fasil pou gagn bann resours pou nou vilaz. Les liens d'une famille, l'espoir et le courage, se santiman ki anim ek tini sa film dokimanter la. Enn tournaz ki finn dir enn lane avek bann senn ki tourne atraver bann peyzaz Moris, Madagaskar, Rodrig. Mo dimoun ase detase. Mo pli zwaye, mo pli enn dimoun kontan riy ar tou dimoun. Se te enn personaz ki bizin kre de A a Z dan mo latet parski se pa mwa. Deryer sa sikse la, boukou travay. Bann akter zot konsian ki tini enn film avek bann senn koumsa dimann boukou. Premie soz ki mark mwa pou zwe dan le film, se ki mo bizin koup mo seve. Zot pou trouve, bann dimoun ki get film la, inn bizin tir tousala. Kan mo zwe dan enn film, se kareman mo rant dan le personaz, mo viv sa moman la. Le film li pou prezante dan plizier festival afrikin. Pitié envers les Noirs. J'ai entendu dire qu'il inflige des peines capitales aux esclaves. Skript li pran nou letan, parski nou ti bizin fer boukou bann ti, ti resers ki kapav amenn zistwar la kouma bizin amene. Se lekip ki deryer sa la, se sa mem tou, se moter la. An atandan lezot proze, Sada Raja ek so lekip esper difiz le film dan bann lekol e pou rakont le veki parfwa oubliye de sa bann zom ek fam ki mark listwar. E touzour dan domenn art ek kiltir, samdi 1 mars pou ena final gran konkour lamizik klasik, sa pou fer dan Codarts Centre. 15 artis pou lor lasenn apartir 6h30 tanto pou Performing European Composer. An deziem parti, Conservatoire de musique François Mitterrand pou fer enn prezantasion. Sa, Tarian ti bon la. Sa samdi gramatin la, bann finalis zot ti lor lasenn pou dekouver zot bann reper avan le gran swar. Mo pou fer enn morso apel Fantaisie Impromptue par Chopin. E se enn morso ki mo santi ki dan sa evennman la, mo kapav bien relax, enjoy the moment. Pour moi, ce concours, c'est une chance. J'ai pas l'âge de tous ces jeunes participants. Et donc vraiment, pour moi, c'est une chance qui me suis remise à la musique sur le tard. Mo pe atann ki sa linstriman la amenn mwa lwin ek petet dekouver plis lor kote lamizik, parski pli nou grandi, pli nou dekouver pli boukou kiksoz. Mo pa rev boukou, mo panse ki mo zwe lagitar pou mwa mem. Zwe dan linstriman ki ankor plis klasik demann riger ek pasion. O final, lesansiel se pran plezir zwe. Dan Moris, nou ena talan. Donn lokazion bann talan epanwir. Donn lokazion bann mizisien prezant enn morso lor lasenn. An deziem parti sa konser la, le Conservatoire National de Musique François Mitterrand zot pou propoz enn program mizikal. Nou fer enn pwin lor nouvel leta aster-la. Selon stasion meteo Vacoas, pena okenn avertisman de forte pli ki anviger lor Moris. Bann niaz aktif ki ti pe inflians letan pe elwagne depi Moris, me bann lezot niaz depi les pe travers lil. Previzion pou prosenn 24 er. Pou ena bann peryod niazez azordi aswar ek demin gramatin avek bann lapli par moman, prinsipalman dan les, dan lenor ek lor plato santral. Tanperatir minimal pou varye ant 21 ek 23 degre lor bann oter e ant 25 ek 27 degre dan bann rezion kotier. Letan pou mi kouver demin apremidi, tanperatir maksimal pou varye ant 26 ek 29 degre lor plato santral e ant 31 ek 34 degre lor litoral. Divan pou leze ek variab demin, li pou soufle depi les lor 10 a 20 kilomet er. Lamer pou for odela bann resif avek bann laoul depi lesid lor 2 met 50. Bann sorti an ot mer zot dekonseye. Mare ot demin 3h18 ek 15h29, mare bas 21h08 ek demin 9h47. Soley pou leve demin a 6h02. Nou finn ariv lafin sa zournal la. Mersi ou'nn finn swiv li. Bonn sware lor bann chaine MBC.